Haleluya adik-adik. Oke, hari ini kita akan sambung balik pelajaran. Tetapi sebelum itu mari kita pejamkan mata, jabatkan tangan, kita sama-sama berdoa dalam hati. Haleluya, amin. Hari ini kita akan sambung pelajaran 7, yaitu bab mengulang pelajaran 1 hingga pelajaran 6. Jadi kita belajar secara ringkas sahaja untuk mengingati pelajaran yang adik-adik telah belajar. Dalam pelajaran 1, di Gunung Sinai Allah memberikan 2 loh hukum kepada Musa. Allah sendiri telah menulis 10 hukum pada kedua loh hukum itu. Orang Israel melihat Musa tidak turun-turun dari Gunung Sinai. Lalu mereka memberontak meminta Harun membuat seekor patung anak lembu emas tuangan. Lalu umat Israel menyembah patung tersebut. Sehingga Allah menjadi sangat murka dan sedih. Hampir saja sudah tidak mahu memimpin mereka ke tanah Kanaan. Bernasib baiklah Musa sangat mempunyai cinta kasih. Ia sungguh-sungguh memohon kepada Allah, barulah Allah mengabulkannya. Oke, kesimpulan pelajaran ini ya adik-adik, Allah tidak suka pada penyembahan berhala. Dalam pelajaran 2, Allah telah menyuruh Musa mengutus 12 orang pengintip untuk memeriksa tanah Kanaan. Setelah mereka kembali, mereka telah membawa pulang setandan besar buah anggur, buah ara, dan buah delima. Pengintip yang tidak baik telah menyampaikan berita yang tidak betul, sehingga menyebabkan umat Israel bersedih dan mahu kembali ke Mesir. Tetapi 2 pengintip yaitu Yosua dan Kaleb telah menghiburkan mereka. Akhirnya 10 pengintip yang berbohong tidak dapat masuk ke tanah Kanaan. Dalam pelajaran 3, umat Israel tidak mempunyai makanan untuk dimakan. Lalu Allah telah menurunkan mana untuk mereka. Tetapi ketika mereka kembali berada dalam keadaan yang sukar, mereka mulalah bersungut-sungut kepada Musa dan Allah. Mereka mengatakan bahawa mana yang mereka makan itu tidak sedap. Maka telah membuat Allah sangat murka dan menyuruh ular berbisa masuk antara orang Israel dan menggigit mereka. Setelah mereka bertobat, Allah telah menyuruh Musa membuat seekor ular tembaga untuk menyelamatkan mereka. Oke adik-adik, Allah telah menciptakan banyak makanan untuk kita, maka kita haruslah berterima kasih dan bersyukur kepada Allah. Dalam pelajaran 4, umat Israel tiba di negara Moab. Lalu Raja Moab telah mengundang Nabi Bileam datang untuk mengatakan yang tidak baik bagi orang Israel. Allah tidak membenarkan Nabi Bileam berbuat demikian. Tetapi kerana inginkan hadiah dari Raja, Nabi Bileam yang tamak itu pergi menemui Raja. Semasa dalam perjalanan, Nabi Bileam telah bertemu dengan malaikat yang memegang pedang terhunus. Ia hampir saja dibunuh oleh malaikat itu, tetapi diselamatkan oleh seekor keledai. Jadi adik-adik, ketika kita telah berbuat salah, kita haruslah berani mengakuinya dan bertobat. Dalam pelajaran 5, beberapa orang Israel telah dihukum oleh Allah. Mereka tidak dapat masuk ke tanah Kanaan. Untuk pergi ke tanah Kanaan, mereka telah berjalan selama 40 tahun. Setelah Musa meninggal dunia, Allah telah memilih Yosua untuk memimpin umat Israel. Yosua telah mengutus 2 orang pengintip ke kota Yeriko. Ketika pengintip ini berada dalam bahaya, Rahab telah menyelamatkan mereka. Umat Israel menyeberangi sungai Yordan mengikuti tabut perjanjian Tuhan. Di dalam tabut perjanjian tersimpan tongkat Harun, mana dan loh hukum. Ketika kaki imam yang mengusung tabut perjanjian Tuhan masuk ke dalam air, tiba-tiba ia berhenti mengalir. Ini membuktikan kuasa Allah. Allah membuat air sungai terhenti mengalir, dan supaya orang Israel serta keturunannya mengingati peristiwa Allah pernah menolong orang Israel menyeberangi sungai Yordan. Lalu menyuruh orang memindahkan 12 buah batu ke dasar sungai Yordan. Pelajaran 6. Tembok kota Yeriko adalah sangat tinggi dan teguh. Ketika orang Israel menyerang kota Yeriko, Allah telah memimpin bala tenteranya untuk berperang. Allah menyuruh mereka mengelilingi kota 1 kali pada hari pertama hingga hari ke-6 dan 7 kali pada hari ke-7. Apabila selesai mengelilingi kota Yeriko 7 kali, Yosua menyuruh mereka bersorak dengan kuat.
Akhirnya tembok kota telah runtuh. Setelah orang Israel menyerbu masuk ke dalam kota Yeriko, mereka telah memusnahkan segalanya kecuali emas, perak, tembaga, dan besi. Mereka membawa pulang untuk dipersembahkan kepada Tuhan. Karena Rahab pernah menyelamatkan 2 pengintipnya, maka mereka menyelamatkan Rahab sekeluarga, lalu dibawa tinggal bersama orang Israel. Oleh kerana orang Israel menurut pada perkataan Allah dan taat pada perintah Allah, Allah telah menolong orang Israel. Jadi adik-adik, kita haruslah selalu rajin berdoa dan tahu bersyukur agar dapat pertolongan dari Tuhan. Oke adik-adik, sampai di sini saja pelajaran kita. Semoga adik-adik dapat memahami pelajaran yang telah disampaikan. Sebelum itu, mari kita pejamkan mata, jabatkan tangan, kita sama-sama berdoa dalam hati. Haleluya, amin. Jumpa lagi.